6 Monique. Next tayo, seamless. Seamless size XL. O, ito ang ganda. Code ako dito ng stretchy. Code stretchy. Next, Hanes ulit mid-waist. Code ako ng orange. Code orange. Large XL carry yan. Code ako orange. Stretchy. Stretchy. Yours na Lasherda. Next, Hanes ulit. Oh, darling. Mid-waist na Hanes. XL. Code ako dito ng L. Code ako L. Code L, code L. Next, high waist. High waist, breathable to all. Large XL, pa-code ako ng breathable. L, yours na Jose Solon. Josie Solon. Old na yun si Josie. Next tayo, XL ulit, Hanes brand. Ang code ako dito, garter. Code ako garter. 30 pesos lang po yan ha. Code ako garter. O, XL ulit, bagong-bago. Code ako blue, code blue. Breathable sis Melogen. Felina brand. XL ulit. Ganda rin ang tela nito. Code ako dito, Felina. Felina ha, code Felina. Next, XL ulit, Hanes brand. Code ako dito ng printed na lang, printed. Garter. Melogen garter. Felina Josie. Ito printed ha, printed. Printed Lasherda. Hindi ka naman din. Oo, meron na dyan. Next, XL ulit. O, pa-boy leg na XL. Pa-code ako dito ng legs. Code ako legs. Sticker. Wait. Pero meron pa naman sa akin. Next, 2XL naman. O, ay, hindi, XL pala. XL breathable Hanes. Pa-code ako dito ng Fresco. Code Fresco. Legs, yours na sis Melogen. Melogen. Wonder Bra, 2XL. 2XL Wonder Bra, pa-girdle, undies, or high waist. Code ako Wonder, pa-code Wonder. Fresco Melogen. Pares Melogen. Next, boy leg, XL. XL boy leg. Pa-code ako dito, Tuldok. Code ako Tuldok. Next, XL ulit. Pa-code ako dito ng skin. Pa-code ako skin. Tuldok, Lasherda. Ay, tama, Lasherda, Tuldok. Boy leg ulit. Vermont ha, pa boy leg XL. Pa